Ond rwan, da ni'n dechrau yn y gegin efo Gareth. A baclava sydd ar y fwydlen, wel, melys fydde baclava. Tan i Gareth gael gafel yna fo'n, de? I fi wedi rhoi twist ar ffefryn, ie. Gwych. Achos naman iawn, pan chi'n meddwl am hwn, chi'n meddwl am bwdin bach melys, felly gyda siwgr, tipyn o siwgr, wedyn gyda cnau a menyn, so mae rhywbeth fel pwdin neu rhywbeth i weini gyda coffi neu te. Ond dwi'n mynd i baratoi un safri ar gyfer ni'n tri heddi. Hyfryd. Lle ti'n dechrau arni? Reit, so'r cam cyntaf i baratoi'r llyseien, so prif las o fewn yr risat yw brocoli. So mae yna fwy o'r brocoli, mae yna ddim ond cig a grefi ar gyfer ceic nodi sil. Mae hwn yn mynd i fod yn flas amlwg iawn yn y risat. So chi jyst yn mynd i dorri fe yn weddol man, a mae hwnna'n mynd wedyn i'r ager, so fewn i'r stem yma. Na ni, so cymeryd gofal. A mae hwnna'n mynd i goginio wedyn yn gyflym iawn, fel bod ni'n dal y lliw gwyrdd llachar yma, a hefyd bod ni'n cadw'r mwynau i gyd o fewn llyseien. Sut pan hir studio ti defnyddio heina yn y gyfadda i stemio? Ma'n wych. 4 munud, ie, so mae'n mynd i goginio yn gyflym iawn, fel bod ni'n cadw'r siap hefyd. Reit, so yn y cyfamser, wedyn chi jyst yn mynd i falu mewn fan, nes bod yn debyg iawn i hwnna. So ar ôl 4 munud, chi gadw oeri a jyst i dorri fe eitha man, nes bod yn debyg iawn i hwnna. Reit, so ni wedi cyrraedd y cam na. A'r beth nesaf yw menyn, so mae da fi digonedd o fenyn fyna wedi i doddi, so mae da fi 100 gram o fenyn a jyst i doddi yn araf iawn, a dod o hwnna bant o'r gwres a gadw oeri. Reit, so ar gyfer y llenwad, so i'r basin, dwi'n mynd i ychwanegu digonedd o gaws. A'r caws cyntaf sy'n cael ei ychwanegu yw caws feta. So mae eisiau tua 250 gram to bod yr dymerdd ystafell, achos mae hwnna jyst yn hwyluso'r broses mae wedyn, achos mae tipyn mwy... mae jyst yn rhwyddach ar gyfer i gyfuno i fewn i'r gymysgedd yma. Wedyn, mae eisiau 2 wy, so 2 wy mawr braf, so gyda'r melyn wy llachar yna. So tos ydy'r caws ar dymerdd ystafell, mae dipyn mwy haws ar gyfer i gymysgu. So dyr hwnna di gilydd. A na beth sy'n mynd i ddigwydd nawr, mae'r wyau a'r caws, mae'n effaith yn mynd i ddigwydd, mae'r wyau yn mynd i drwchu'r caws. So chi wedi gweld hwnna'n digwydd. Iawn. A so mae hwnna'n yn dod o wlad Groeg, so mae gwreiddiau'r risat mae'n dod o wlad Groeg. So mae'r caws yma yn amlwg yn cael ei ddefnyddio yn aml iawn ar y setiau yn y wlad hynny. Wedyn, y caws nesaf yw caws o ansawdd frw sionllyd, a mae eisiau 250 gram times 2. So mae eisiau 500 gram mewn cyfanswm. Chi'n lle prynu mewn pecyn o 250 gram, so i ni dwblu popeth, so mae eisiau 500 gram. So gan bod hwnna ansawdd frw sionllyd, mae modd i falu wedyn gyda bus a baw. Dwi'n mynd anhebyg i gaws Caerffili. Oce. Mae lot o gaws yn hwn. Dyna ni feddwl. A ti'n bita gofyn ti'n ei gaws agos? Na, dim. Os da i fod yn onest. Di hwn i mynd y sai ti'n ia, allu... Na, ond dwi'n licio brocoli. Mae brocoli'n hynod o dda i chi'n dydi. Odi, na ni. Adeiladu cyhyrach i gweld. Ond mae hwn yn ddigon ar gyfer 10 person. Gan bod gymryd o gaws, da ni. Oce, iawn. Dyfol, di yn ymwneud. So, trydydd caws yw, a mae hwn wedi cael ei greu allan o llath dafad. So mae'r feta yn dod o llath gafr, a mae hwn yn dod o llath gafr. So mae eisiau 100 gram o'r caws yma. So mae hwn yn mynd i ychwanegu ansawdd, achos di hwn ddim yn mynd i ddiflannu yn gwres y ffwrn. Mae'n mynd i gadw mewn siap hirfaen ar ôl i gratio. Mae'r feta yn mynd i fod yn help i glymu'r cyfan gyda'i gilydd, a mae'r caws ricota to jyst yn mynd i ychwanegu mwy o flas. O wedi dweud hynny, hwn di swmp y pryd, mewn gwirionedd y caws yma. So does dim cig o gwbl dyn ni'n ia. Na, mae hynny'n rhywbeth. O safbwynt person fel fi, wrth gwrs, nid o safbwynt pawb. Reit, so na'r cwstart. Wedyn, y cynwysion nesaf yw parsli. Mewn o hwnna. So mae'r cynwysion gwyrdd i gyd yma mewn nawr. Mae'n gwyrdd iawn yma. So na'r ysbrydoliaeth, gwyrdd gwanwyn. Wedyn, y brocoli yma. So mae'r cwbl yma mewn. So fel chi'n gweld, mae eisiau tipyn rhan maint rhan basin. So mae eisiau basin enfawr ar gyfer creu hwn, achos mae yna dipyn o gynhwysion. Mae o'n dechrau edrych yn fendigedig hwn. So fydden ni ddim yn bendant mae'r hwn yn y prosesydd bwyd, achos i chi eisiau cadw'r ansawdd yma. Chi eisiau gweld y tymeidau bach mae gyd yn cuddio o fewn y pei. So ymlaen i fan hyn, mae da fi tin wedi cael ei orchuddio gyda darn o bapur gwrsain. So mae'n 11 modfedd gyda 11 modfedd ar draws, a darn o bapur gwrsain, a mae hwnna wedi cael ei iro. Reit, so mae hwnna'n barod. So'r cam nesaf wedyn yw paratoi'r heine toes ffilo yma. Jyst symud hwnna'n gros, a na glai rhywfaint ar y bwrdd.
toes ffilo, wrth gwrs yn ysgafn Yndi, iawn, ma'n ynddi? hyfryd. A does dim braster yn dod Na, So mae'n iachus iawn yn ni. Hyd yn hyn, nes bod fi'n ychwanegu'r menyn. So does dim eisiau chi baratoi hwn eich hunan, achos mae'n broses hirwyntog iawn. Mae'n anodd iawn, so just i brynu fe. O'r archfarchnad, o'r oergell, a just gadlu wedyn ar dymedd ystafell, a mae hwnna gobeithio yn ysgo'r oll beth mae i rwygo. So menyn y gwylod... Gen ti funud a hanner i gyfuno pob dim, iawn. Just i adael chdi wybod. Eitha camstone yma. So ni'n rhoi tair heinen o'r tos mewn fyna. Wedyn hanner y gymysgedd. So newn ni just... Hynne wedyn. Na ni, a jyst i wasgaru'r 4 cornel. A'i wasgu fel ar yn dda iawn, jyst i ysgoi'r swigod. A i ychwanegu'r crunch ychwanegol yna, mae dy fi almwnau wedi i dafellu. Wel, ie. Iawn. Wedyn, y tair hynny'n arall o dos. Dwi'n meddwl bod y fi un arall ar ei bennau. Ni ddau bod o gyd yna. Na ni, a wedyn mwy o fenyn. So hwnna sy'n mynd i gadw'r blas a hefyd mynd i sicrhau bod y tos yma yn grisp. So gweddill y cynwysion ar y top. Mae hwn yn rhywbeth y plant yn licio gwneud hefo chi. Ie. Wrth gwrs, a gallwch chi ddysgu os ydy'n neud o. Bysa bach yn bod man i gyd yn helpu yn y gegin. A ni'n mynd i gwpla wedyn gyda heinen arall o dos ar y top. So 4 neu 3 ar ei bennau, so fwy o fenyn. A gen ti ddim llawer amser os i'n gwneud y piwre pys yma. Reit, a chi jyst yn i wasgu fe am gyda'r ochr a i gwblhau wedyn gyda hadau winwns di, just i ddod â blas y winwns. Mae hwnna'n mynd y ffwrn ar bres 180 Celsius, 350 Fahrenheit, 4, a os mae gyda fi un o dan y llwyfan wedi baratoi yn barod. Lliw eiraidd braf. So a gyfer y piwri pys, i fewn o'r sosban, dwi'n mynd i ychwanegu 100 gram o pys o'r rhewgell. Wedyn, i greu'r stêm, mae eisiau chydig bach o ddŵr, so mae hwn yn rhwydd iawn, i newyn o arlleg a llondwrn o fentis. A cymysgu hwnna i gyd. Yn priodi'n dda iawn gyda pys. Dwi'n mynd i neidio i'r cam ola. Cymysgu i gyd. So mae'n prosesu bwyd i greu'r piwri y pys yma a ni'n barod ar gyfer gweini. So ni'n mynd i rhoi'r pwll. Reit, gad mi adael chdi godi hwnna a dyn nhw wedi nôl wedi'r egwyl i flasu a gloch di weini fo. Diolch yn fawr sy'n gar am y tro.